Sem ka ngah ding un, Toupa mai ah, tunin thupha ni. Hong chian ni le. Itna hehpihna toh kidim ka biak uh ka bel uh Toupa Pasian. Tuni, hun a inpate nangman hong ngahsak in. Lal leh Zozam, kum khat suahna toh kisai a, program ka gelnate uh Toupa, hun haksa, siattheihna, nawngkaitheihna lak panin, nangman a ni hunte, hun thawvengte hong ngahsak in. Mi tampite'n Toupa hibang program ka gel hun chiangin, haksatna tuamtuam, nawngkaitheihna tampi in a dan lai in a, Toupa aw, koute, nangman buaina nawngkaina om hetlou in, hun hoih hun phate hong ngahsak in, thupha na hong piaknate hangin a masa in a tung dam thu ka hong puak hi. Toupa Pasian, nangmah Kha Siangthou in a aw, nupa pumkhat a suah mah bang un, nangmah mai a kamchiamnate kip a, kou tawntung a, sihna in a khen mateng, nupa pumkhat suak a, itna khang semsem a, kituak kilem a Toupa mailam hong nawt tou theihna ding un, nangmah Kha Siangthou ompihna thupha ka hong thumsak hi. Mailam a zong Toupa Pasian, nangmah Kha Siangthou in, a ziat a vei a kiang in ompih inla, amaute nuntakna, pumkhat a suah mah bang un a, ki-itnate uh khang semsem henla, nu leh pate, u leh nau sanggamte, it siam, huai siam hong hi uh henla, nangmah ompihna toh Toupa Pasian, sumnu sumpa lam a, innten louten, kongching a kiching tak a, mailam a nawt theihna ding un, nangmah Kha Siangthou makaihna thupha ka hong ngetsak hi. Tua ban ah Toupa Pasian, tu leh ta, suan leh pam, Toupa aw, a kiching in, amaute nangman hong buh in, thupha hong piaksak inla, chidam ludamna, natna hileng tuamtuam, nawngkaitheihnate lak panin Toupa, a pumpi a taksate hong kepbitsak a, nangmah deihna bang a Toupa, innkuan lam a, innkuan tung ding a, innkuan Khristian innkuan a lam khe zou dingin Pa Pasian, nangmah hehpihna thupha ka hong ngetsak uhi. Ka lungdam in Toupa, hichiang na makaihna, na ompihna, na kithuahpih mah bangin, mailam ah Toupa nupa nuntakna hong zang ding ahihman un, a kal lak a haksatna, nawngkaina, a tuamtuam hong om hun chiangin zong, Pa Pasian, nangmah a thupi pen a hong koih a, nangmah toh mah bung khawm a, nangmah dong kawm a a nuntakna uh a zingvai dingte uh a hawm theihna ding un, na Kha Siangthou in a lamdang nangmah nasepna amaute tungah hong tungsak ngiat dingin zong Pa Pasian, nangmah hehpihna thupha ka hong ngetsak hi. Ka lungdam in Toupa, hichiang nong gualzawhpih, nong makaih mah bangin a, tunin amaute mailam kalsuanna dingte ah, daupaina, matut zawhna, kalsuan suksuan touhnate ah Toupa nangman a lamdang nangmah nasepna amaute tungah hong tungsak ding utin, nangmah khutkuang muanhuai sungah Toupa Jesu Khrist min in kong ngen hi. Certificate a suaikaihna nei ding a, zipipa toh mounu hong pai masa ding ua. Tua chiangin a, a liate'n a. Hi. Tuna amaute. Certificates simkhialna, Chin Baptist Association, affiliated to MBC, CBCNEI, Government Registration Number 62 of 1986, Jubilee Hall, New Lamka, Churachandpur, 795128, Manipur, India. Kitenna lai. Hih a nuai a nu leh pa tegel ngeina siangthou in kiteng uh hi chih chiamtehna ahi hi. Pasian in a gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen. Matthai a lian 19, a neu 6. Pasal min Gin Sianglal, numei min Vung Zozam. Tenna khua Pangzawl. Pa min Daikhansuan, nu min Thangngaihching. Numei pa min Late H. Chinzasuan, nu min Nianghauching. Chiangin a pasal liah Paukhankhup, numei liah Christina Pamngaihniang. Officiating Minister T. Dingginlian, Pastor. Pangzawl CBA Church, kitenna mun. 29 September 2021. Tuna amaute piakkhiatna. Leh, kitenna vai zou ta hi manin a, program a ban ah i pai ding a, lungdampihna LCC, LBYF, LBWS Missions. Hih ban ah extra kichi pen a, khangloute ahi zongin, khosung mi ahi zongin a, tua bang a extra a, a sem khin nuamte'n a ban hong ding masa sa in hong sunzom ding hi. Tua bangin a, tuna lungdampihna hun a hong hi ni. Upate in a hong deihsak in a, thugenna khat bek na nei hamtang ding kisam ahih manin a, lungdampihna nang hong pe khia in hong chi un a. Kei zong lungdam takin ka sang a, tuni hun in a sanggampa Tang, i Pa Ginsianlal chi ta ni maw. Leh, Tungzozamte in a, pawlpi ngeina dan siangthou mah hong chih tentan man un a, amaute tung a lungdamna kou masa hang. Amaute in hibang ngaihsutna hong gelna uh khangloute in a zong phalakna in a zang in a, pawlpi ngeina toh kituak mah in a, zi neih pasal neih pen nei hamtang leng chih zong hong gen nuam ing. I kilungdampih mahmah ahih manin a, a thupi mahmah kipe nuam a, inn mun bang pata toh pe khe nuam. Ahihkeileh motor hoih pipi zong kipe nuam hi. Ahi zongin a pawlpi thukimna sa om ahih manin a maw, tua thukimna toh kituak in a laikhak kong pe ding a ken, ahi zongin a eite in i piak theihlouh, nupa ki-itna, kithutuahna, kipumkhatna, nopsakna, khansauna thuphate khempeuh i biak Pasian in amaute a dingin a sit lou in hong piaksak ta hen chih ka thumna hi. Ka hun hitan in a zou ning e. Kei kong ding a, Pangzawl Women Society min in a, tuni in a Lal in a koppih mel hoih tak, Gouchinkhup veng a hibang a mel hoih ken ka mu ngeilou ahi a. Tuni in a mel hoih tak, Gouchinkhup veng a mel hoih penpen Pangzawl khua hong om ta ahih manin i hampha a. Tuni in a Women Society te'n zong nakpi takin ka lungdampih ua, amaute lungdampihna thukimna bangin a bel khat ka pe ut ua. Tu banah Lal leh Zozam pen 2000 tu leh ta tawi in kum sawt ua bang hing in, tekkun huaikun in a, Toupa'n hong damsak in thupha tampi toh hong dampih sak leh, hong koppih hoihtak hong hi leh chih nute'n a ka deihsakna uh kong sawi hi. Tu in a bel khat kong pia ung, na sansak leu chin maw. Tuni in a Pangzawl BYF sung a ka suan leh ka muan mahmah uh ahi Tanglalpui in a, dan siangthou a koppih hong nei, kou khangnouten zong lungdampih mahmah ka hi uh chih kong pulak masa ing a. Tua lou in a nihna BYF sung a a kizatnate pawlkhat kong sawi ing a. 2008 pan in a 2009 sung in a sianthouna assistant hong letsak in a, tua zoh in a 2010 pan 2011 sung in a finance secretary hong letsak ahi. Tua zoh in a pilna siamna lam manoh in a Shillong lam a hong zinsan a. Tua zoh in a hong kik leh chiang in a, tu term kong zing a, 2021 pan in a 2022 sung in a, tu term sung in a assistant secretary hong letsak laitak ahi. Tua zoh in a, kou a khangnoupihten zong, nupa lohching, nupa nuamsa leh Pasian phawk nupa hong hi ung, deihsakna lianpi BYF sik leh tal in a kong pulak leh leu a. Tua zoh in a, lungdampih bek hilou in a, lungdampih etsakna in a, van piakna kong nei ung a, pakhi, tua zoh in a laibawm khat toh, lapawl zong sa suak in ka hi uh. Tuna masa in a pakhi piakna kong nei masa ung a, moute hong dingsak in a, hong dingsak uh hen lan, siapa toh hia, ngakte'n piaksak ni hi. Khat, nih, thum, ka di kel piaksak un a. Khat, nih, thum. Hong dingsak lai un nan, hiai laibawm zong. A sum hiam, ahihkeileh, sum tampi tak zong om ing a. Moute hong langsak leh. Lapawl zong hong sa suak ung a, hiai moute toh siate, hiai a mai a hong dingsak leh. A mai te. Tuni zingsang in a, lungdam a, sanggampa Lalpu in a, tan siangthou in a, zia hi na kisai in, Mission Department in a, a lungdampihna kou zong pe ut kei ua. Bek tham lou in a, Lalpu pen pawlpi sung a khangnou hitaleh, missionary sung in a tutuam a, nakpi tak in a, Pasian in a zong a hanciam mah ka ti, chin a tu zingsang in a, mipite mai zong kong pulak nuam ing. Tam hong soi nawn lou in a, ka lawmte hong pai tou ing a, Evangelism and Mission Pangzawl in a zong lungdampihna khat pe nuam ka hi in a, tu hong pia in a, ka hun a zong suak ing. Houbung khepa te lailai in a, Pangzawl Christian Church in zong phat chomcha ka nei nawn uvin. Kipak om ta in, tuni in hichi lai mun a phat buai lai ta a hi zong leh, damsial a Pathian in phat hoih phat pha ei pe ua. Hichi lai a, mopui golvahna a, kikhop thei te ve lou kikhawm a zosia, masapen ka ngaihna suan kan te ve. Gollhang Kinsianlal in zi a nei ding hi ti a pa, Pa Daikhansuan in, Pangzawl Christian Church te zong ei hensah uvin, kipna leh kouna ei nei zal uvin, ei kou zal uvin zong a chung ah kipahthu ken sei in, hitabang golvah loupi tak bawl ding a hin ngaihtuah Gollhang Kinsianlal leh Ngahzozam chung ah kipahthu sei zou lou ding phung e. Tulai khangthakte mi tampi hitabang kin bawl ding hi ngakcha lou ua kipawlthou tamtak om la. Tuni a, aman in lung a gelh thiam a, Pathian houdan thiam a kichenna kin ei nei hon zal uvin, a chung ah kipahthu sei zou lou ding phung e. Tunin, Pangzawl Christian Church in zong imacha bawlpih ka nei uvin, ka kipahpih ve ka ti Kalvari in sei ve ka nei uvin. Ima zosia pe thei Pathian ahi ziak in, Pathian in a dam kumkhua in sawtsah intin, nupa kiti chu hong kichen chiang leh cha leh nau, ahilou leh nei leh lam toh hong khosa ding ahi ziak in, Pathian in cha leh nau lam hen lang, nei leh lam hen lam hi zong leh, Pathian in boh zing intin, in mapui zing ta hen ti ka sei nuam intin. Tuni a, naute nih kawm a i sei doh nuam pen chu, mi tampi hong kikhawm hi a thupi ahi pon, ankuang thupi taktak, loupi taktak i lui haw zong a thupi ahi pon, ni chen puansilh hoih taktak haw zong a thupi ahi pon. Tuni a pastor pan na kikhutsuisah hon a na kitepna hon hi, mipi leh pastor pa masa kitep hilou in Pathian masa na kitep hon ahi ziak in, na damsung hon a sumil lou hi lai chin en pe cha zing hon ding in Pakai min in tepna ka nei e. Maban ah zong Pathian in na in mapui zing ta uvin tin, Pangzawl Christian Church in kipak vetsahna zal in thilpih neucha ka gah nei nawn uvin, nu leh pa kiti a hong kichen chiang a leh, cha leh nau hing ding a kicheng ahi ziak in, nau na in nei hon ding hi ka kinem uvin, Hiai a chun na nau silna ding kung khat kan choi kei. Hichi Pathian in lawhlinsah in tin, phattheihna in buk zing ta hen ti ka gah sei doh nuam in te. Cha hen an kung ho in thu khat an ziu in sim doh ta ding ka te. Presented to Mister Ginsianlal on his holy marriage on 29/9/2021 by Pangzawl Christian Church. Kei kong ding ing a, tuni sanggampa Ginsianlal in a koppih hon neihna tungtang a, ko Pangzawl Youth Organization, PYO te'n a lungdampih mahmah ka hi ua, ka lungdampih uh latna in a, ka sungkeng uh in a, a ing lei hiam chi ken om, manai lou a hiang in a man tawi ve hen lan. Tua ban ah khat nih ka kop ung a, Sunday School sia zong ahi a, tua zong ka lungdampihna un a, in a nih a kizom in a peng ka hi uh. Le, dang om nawn kei leh program ban ah pai ding a, ute hun, te hi a, ute hun hong la ding in a, amaute hun la ni. Ute hun hong pia inntekte tungah masa in a lungdam thu ka puak a. Tuni in a, ka tupa i tak Lalpu koppih neihna toh kisai in a hong kalsuang, nu leh pa, u leh nau, a nai a gamla pan a paite tungah a masa in a lungdam thu hong puak masa ing. Pu a chih chiang in a, pu nih a nei a Lalpu in a. A pa pu, a pupi a om a, kei pen Lalpu pu ka hi. Lalpu nu pen kei tung lian a ahi a. Tua ahihman in a Lalpu hing in a kei a pu ka hi. Ka tupa Lalpu pen hun tamzaw pilna hangin a, pilna simna hangin Shillong ah a om a. Shillong bang ka va zin chiang in a, a gam neite, Khasi nungakte bang a mel hoih tampi om ahihman in a, a Lalpu lah mi se lei lou, maw, duang ting veve hihna toh in a, a Khasite in a, hong laksak bangbang la in a, Lal inn lam ah pai hun ta lou hiam, na sinte zou ta lou na hiam chi in a ka na houpih zel a. Aman zong inn lam ka lunggulhte hangin hi lam ah zong om veve hi, chihna hi in ka lam in a, ka chih chiang in a zui nuam lou zel a. Ahi zongin tuni in a, Meghalaya khup leite hilou in a, Meghalaya mah pan a product, Zomi diktak toh, tuni in khutsuih in a om man in a, amah tungah lungdam in lungdam thu ka puak a. Ka tunu, tuni a kipat in a ka tunu ahi, Zozam bang zong, thupi ka sa a, Shillong ah kimu hileh zong, hilai tan a hong tel tou chetchet thei pen mi thupi tak hi ngaihsun ka hi. Tua ahihman in a, Toupa'n thupha hong piak ding a, innkuan nuam, Toupa thupha a tang, goutan ahi zongin a, Toupa pan a thupha tampi a sang nupa a suak ing in a, Toupa Jesu min in a thupha ka pia hi. Tua ahihman in a kei a pu in a hihtheih ka nei ua, ka lungdam ei chih bek mah a suak a, ahi zongin a, tuni a mou lou mang pai te in a i dawn ing niangtui ka na vaihawm a, kuamah a dawn lou, nong paisak lung chih hong ngen ing ei. Lungdam ei, ka soi ka lawm leh ngai lou. Pasian hehpihna toh bang program pawlpi local ahi zongin a, tuchiang a tuamtuam local nuai a om hiam tuamtuamte ahi zong, hibang program hun hong uappih leh lungdampihna piaksakte tungah na vekpi un a lungdam thu kong puak masa hi. Tuni'n a, keu inntekte kam zong a siam lou, muk pau dan zong a siam lou, mi zong chibai leh chibai lou zong a theiloute ka hi ua. Tu tungtawn in a Pasian in a tu chiangchiang chidamnate hong pia in, keu a nu a pa ka hi uh zong in a mawl in a om hita mahleh zong, Pasian in hun kilawm tak amau in a hong sehsak nite bang zang thei in a, hi hun program bang kigel tou in a, a ki om lai tak bang in zong, natna hi lehang ahi zong, chuchiangin haksatna tuamtuam sum leh pai vai ahi zong, om tou dinmun vive a om i hihna toh kituak in a, ka tapa uh ahi Ginsianlal in a hong soi chiangin a, kei un zong ka lungdam mahmah in a, innkuan in a ka kihou ua. Tu tungtawn in a, Pasian in a ka tate uh, keu nu leh pa in a zong a hilh dan zong a theiloute ka hi ua. Tua ahihman Pasian in amaute hibang a Pasian min toh dan siangthou a lunggulh a hong neih pen uh ka lungdam mahmah ahihman in a chi in a, kei un zong nu leh pa kiang a hong puak ahi mah bang in a, neih leh neih lou om lou. I deih pen a hiam i chih leh, pastor in a, aman hong let thatsak ing a, tu pen thupi mahmah hi chi, tu len chip tinten ka hihman un, kei un zong ka deih ua. Tu mah bang in a, amah hong soina pen kei un zong ka lung a dampih a. A langkhat lam pan in a ka ngaihsut uh chiang in a, ka tanu ahi chi mai tong in a, a pute lamte in a zong kihouna khat peuhpeuh ahi zong ka chinlouhna, ka siamlouhna zong tampi om, ka hihkhelh zong tampi om. Tute bang zong i mah kihouna ahi zong thu leh la hichi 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 zia deuh chih zong om tuan lou. Tu hang in a amaute tungah zong lungdam thu ka puak a masa in a, tua teng bang i hotel na na, tu chiang, tuni a program a kibawl chiang in a local in a lai a kipia program hong bawl un chi in a, a kichi a, tu dungzui in a local in hong bawlpih in a, tulai a, siapa, pastor pa ahi zong, aman zong, amah hih bangbang hong hih thei in a, amah bang zong na sem peuh hong zohsak ahihman in zong, amah tungah lungdam thu a thak in ka puak a. Tu chiang, i lai a hong pai, i Zomi lam chi leng, kua teng bang a patang ken hong theilou ka hih chiang, hong ding meimei khol leh ka ut a. Tu pen amau, kei inntek ka hihna toh, hong ding in a, hong ding in a, amau hong pai teteng, Zomi lamte te toh leh pak in a hong pai teteng pen Pasian min toh a ding in a ken kong sam a, hong dinsak leh chi ka sam ahi. Ka lungdam e. Chibai kibuk thei man lou in chiang ka chibai lai e. Sansak in chi kong ne chi e. In ka lung a dam a. Ahi hang hong lak ka hiam ka chih leh, in chi ei soi mah bang in a, zani hun in zong a khakna program i zang a, mi tampi hong pai a. Tute a zong ei inntekte in a zong hong uap un chi in a amau kiang a zong township a tungtawnin a kichialna mah bangin hong uap ua. Ka deih bang uh hileh bel, zani hong mah bang zei zai leh a ki-ul ta hia. Ahi zong, tuni'n a, hi lai ah zong kitam mahmah. Ahihmanin a, hong pai teng sempo tungah ka lungdamna thu kong puak hi. In, tuchiang hi toh kisai in a, a program ahi zong, tuchiin kibawl tou in a, hong om tou chiangin a, innsung lam pan haksatna tuamtuam zong kinei. A sum leh pai vai ahi zong, tuchiang a natna hileng vai ahi zong, ka hih ung, ka sep ung chih bang, ka kel tou hang, tute bang zong kilumlet zel, kilumlet zel in a, a hun toh kituak in a, kilumlet tou zel a. Tute bang zong ka ngaihsutna, Pasian in hun lem zaw hong koihsak ing ahi. Hun lem zaw hong pia ing ahi. Hun lem tak, hun thuveng tak hong pia ing ahi chih Pasian kiangah zong ka na apna tungtawn tuni hun in a, hibang hunte kizang thei ahi chih a thak in a hong theihpih leu chin chih kong deih lele ua. Tuchiang veng leh pam, u leh naute in a, a sak a sang a omte zong, pute in, pite in, u leh nau, a kuamah tek poh, Pangzawl khosung a omte zong, a kua omte zong, hibang program a om ning chih a theih chiangin a, amau zong a lungdam mahmah in a, sum leh pai zong, tuchiang a kisam bang, antang chih bang, bawngnawi chih bang, tuni tan a, kitawng ei tusa sum. Sum leh pai in, a nei a lamte uh ahi zong, na khat peuhpeuh, tuni dong chiang a hong lut in a, tu pen thupha Pasian in kei ung a, mi chingta khelh lou hileh Pasian in hong thei ahi chih ka phawkna uh khat ahihmanin a tu pen ka lungdamna thu pen hi lai a hong paikhawmte in a hong theihpih leu chin chih kong pulak lele ua. Tuma bangin, inntekte in a limin limou leh hi lai a hong paikhawmte sempo pen buhchim bek i ne ahi zongin chi in a, nek ing ka na sai ua. Tu tungtawn in a, tanute khut tungah a kikoih a, a ki-ap a, amaute in a zong a lim thei tawp a hong bawlsak ing ahihmanin a, tute hi lai a hong pai sempo, a lim leh lim lou chi lou in a, nong lungdampih dahsakna un a, a lim leh lim lou chi lou in, nong neksak tek un a, kong chial ahi, inntekte'n hong neksak lou a, a pai na om uleh la, kei un hong lungdampih lou ing ahi, hong lungdampih lou hi ing ahi chi in a, ngaihsun ka hihman un, tu pen hong lungdampihte in a hong nekpih tek ing chih, tu pen tanute, hi lai a hong paikhawmte lak pan kong pulak hi hen la, ka lawmnu a nu in a, tua mai in a ken kong soi lai zek ing a. In chia kisoi ma bang in a kei mai a pu in a hong soi a. Kei pu chi mai leng, Pu Vung Khopau, Pu Vung Khopau te hong kihel kha a. Mel lahna khat nei nuam pak hi ve maw. Amau zong lem thei lian lou in, na pha mel lou in a. A nupi nu ka pi uh. Amah nung a kal in a BP in a, fa in a, tuk in a lua chih thu kiza in a, tute hang zong ei tang a, tel thei lou toh in a. In, tu toh kituak in a, naupangte pu in chi in a amah hong ding ahi hang ken inntekpa ka hihna toh, amah a thak in a hong kilak leh ing in a, a nupa un a, sam nuam ka hi. Tuni'n, a pute, naute pute, hong dinsak leh chi'n amau sam leng e. A pu bel in chi'n amah a lam hong buai in a, a hang in mi kidaih chiah lou i chiang amah zong a hia lam a nek lam ahi zong na, ahi zong amah tei mahmah ahih manin a, amah a kizang zaw hi zaw in, i lungdam in a, tuni in a, tua bang teng ken kong soi nga, ka lawmnu in a, ken soi kim lou zong tampi nei ing.